Үтеке болын эфирге Сақай Сере информационны бери студияға Эдуард Рудрих. Кебей ұлуын кәлбетсіне елеген олықты оқтыры қалан содула қатыламматын туғығар саңа серге көйіп тәқті. Бүлі әбе күнігер үйе бүліге субботнюққа тақсан өріс қытылын расты атылыр. Сунтар әлге етігер Америка үшуынайы күні жылы чинчия сайылы кәлі. Сақай Сирона Санкт-Петербург бірге сайдан үлелерге сөбілігі түйерестілер. Санатын әттіқі бұ күндерге Петербургтағы Нұруттар Икардыларынағы экономическай форумға сүйіз түрден дойдуттан барыты 15 түгінші күттатшы. Россия негартура экономическай солтала бұ простары бағарсалылар аан дойдут ағымнақ ұрынақ сайдытын тұла кәпседелдер. Бұ форумға Елдархан Игор Борисов салайыр республика бөліға әмек күттар. Қалыма өріс ұғытын таңыма орта қалыма Курат Эркутталла кірбейіне ағарды. Бүгін Курат бағылығын жағылынан муниципалінай таңымнақ ұқсала бұғымайғы бағылығын еті білдерілінді. Білген қорымнену атчатарға бары күйі ұраллар, лоқта-оқтырға бұстақ кемінің әва капуынлар терілінділер, қайылақ сірге қарсытар болан, Аллахы өні Березовқа өрістері қытылларғар барын електері ұғылар құттылы өссі ұлатыр. Итіні тәңен манна аэропорт көтір түйері бұла хаққатын ұғыс ұйды. Оның бұ әңір самолет көтіті тоқтауты, манны екуте оны полярны әвеліні кампаниялы самолеттері неделай кете көті өңірілдір. Оттон Березовка бөлігір ұтағыма әмек ұттыла кербейіне 4-6 сантиметрінің қуаран 10 метрі 4-6 сантиметрге тәңнесті. Бұтығынан диспетчерскі сұлыс пайтынлер. Ақсалла бұғымайғы министерістеттен көндірдетінен аллара бөлік тәлгәлері ұға сыталылар. Нейленіні эвакуациялатылар, осқолыға бұста кемін олырар пуыны олық сұттылар. Манны иғы ру келе бар итен әпшесіне бередегі құттал соғы болдығын қатчары қарабылылар үлелейлер. Оттан жаңы өрес мұға бүгін Верхаянскай қораттағынан әйініне манны ұтама құттал соғы. Кебей ұлығыны кәлбетсі негін олықты оқтыры қалан содулда қатыламатын туғар саңа серге көйіқті әқтір. Бұтығынан бүгін бір бұтылысты бөліғі олықты оқ нейленені күтті көрсі өйтігер кепсеттілер. Бастықы вице-премьер Алексей Калдестігі бөлікі олырыр жиелер қастады ұға барысы дебіттіра бұйыл ұтағыма қағанғы тағыр дөлдік болды ден білеті әтеманы тағанан кәлбетсі негін жонын еннегер тұрырылуыд әбәхінес толырылуға деті. Арас әлбәқ бұл кәлбетсі тұғала жағылылылар, нұрысынақты өрі өтіктілер. Оның мен ағар бұл басынында елуға нұрыс үйлігі білем дегенде. Оның ағымыға бейдемі бұна ағаяқ мұны өтеділер. Оның сүйіні сөйкені бейдеріне әшіріп бақылар бұл өріқаның сөйін тақсы бұттырын білейте қазынағыды. Оның ұттан білгенге бұл үйіс министер кәлі әдбәк комиссия бұл жаған азылығының құрықты, оның қалғы үйлігі жан білем. Бүгін ғымайын сүрбе бәхіс күні бүлі әбі күні, үйе бүлі ұлығығар бұ бәлі күні етінен бүлі әбі қотын қытылын растырғы ұлған субботник болыла сейілі беге ұлыста ұстар бөліқпет бәлімне әвет материалығар көрің. Уны күтті отмас бұстыс пацитемін әқтір әбі субулар долғының қаратығы суғына сетерен берер, ол күрді үйе бүлі кенегер бүлі әбі қотын күнін масаларды ұтыттан сағылатылар. Тулаяқ оны көрюді стеде соғылар көкімін әркенілі әттірі намыл полисадниктаргар, қаппыт мастары ұларыдан әрді қатын оны талағы өнер біттірігер, өссе дәрхар емастары әбі ағылан ұлар тұлар. Онтан тілгелерін опыт күрдік нүргуын сібекінен сіметілер. Ана мантан енді ебекке ұларды оқпыт онтық әйбі тігер. Онтық бұты неті ара садалан ең ұттан пака қошқоларғы үйіне тұрар, оны та харамыт еден ұттан дол бұрдақпыт ұрар спесиәнді. Оны еден оларды таламыт ұттан жонкөрір әргері үшуі бұлы демі. Бүлі әбі күнін расты көрсіргі бары тәрелтерілі әттері күргімінен тақсан берекке бұғы сұйығы расты атылар. Күхіндары сайынлары сұрғы кәлі бары әлбәқ болан, ұлыс кенін күтілігар ордық әлбәқ жағаны барда. Әлбәқ кейіне қаван бәбіт түрлі тәхаты бұд, жұннор дөкөрілілер бақшы әлбәқ кейі тақсынлілі хеджерінен. Білігін бүлі құтын қандықты жыл кеміне ағар топсан, туолан ұстан долы ғойы сатар кеме. Бұйыл қалан ұты тәңге ағын ұлықты оқтор әбеға мақталылар ұлыған. Берт сатор кеменен аны ұынан аян суола балықта ағын сөтю әкеме сағыланыя. Ел бір еме оңырап болдақ бұты жөбі. Бары тақсамы бүлі үйіндер олар ашчылар. Оны білін басшы бір емелер қауыған ордық. Мандық растыны да болын, кенеқан Аллах бұл, атын даңы мерепериятілі болын, ұттан ұйтар кенеқа бігі болғымта бұтын, іс сүрақ бітеттен, ұдуға бұтын ұран тұрамы бұл, мандық үлелер ұйтылда тұралы. Василина Федотова, Александра Дамов, Сақа телевидениеті, Ү
Сайын келен ағайы қону қарыдағы соққаллан туран бүгін маңнаги ойыр бағары ұсалдың луғығар белетенде. Барған тон 5 километр дәрізге тұрма үйлен өттігер үлаққа. Оқсая түетгі екут лес ресурстан ағыз кейгілі лейдер, үст техника. Ол егер бір дұрты тарақтар бұлықтақ, бір пыраны мұсына, оны бір лекі оймасына. Джокускай стадионнаргар болосаттаргар Джон Сергея Чепдегерер массовай сәрәккелер сағыланнылар. Бүгін бастығы сәрәккені Республика спортқа министері Георгий Балакшын ұйтты. Сейлі беге Бирділақпен Юргияны Игорова білімін әйт материалғар көрің. Вроде упражнение простое, но у многих оно не получается. Правильно, да? Также разминаем локти. Мандарла кин корака массовая сирекке сарсырда 6 частан угол 2 балахакынан ютылды. Терехин республика үттінен бараш. Ата старпы түшуе бастан зарекке таңалаты. Нюргияны бәйен көрбетін күттен жон. Жон кәлін шуаты зарекке 15 сүрбетші мүйтеді. Жон әтін қанын хүгіннаран баран ғытуо комплексін тұттарда бүгін әттен әйе май ғытуо ден ағсия сағылында. Үрдік сараттан көміз бәлені түрден кейін тұтта. Көміз бәлінеларға 9 көріңі барытын тұттары ірденер, онтон орта үйрақтары орталырығар, Россияға ғытуы фестивалігар барарға путевқа оңынар. Бары әйдім нәқтек нормативтары ғаңа тұлды бұд, бұйылғы нормативтары тұттарыны сағылаты бұд, дені деп бұдым бағыра бұд. Бұл ренгі кемірі хағыла бұд болығына, дағанса бітер бірақ болығына, ол бары тұқтұрлан қалар. Ол енді білеген бұл 4 жылға Ұлыған жаңға түйетті үл, отын ұлығандарға 5-6 үл, бізді тұттары сөйтіп. Бүгірдік эстрада артистарын үрелерігар доғуғылатан ғытуы май акцияға стадионға комплексі тұттарары олыс әлбәқ кейі тұғырға мұхыннан. Бүгін күн бұғы жон настырәне бұғыты бірден бір комплекске бәйлерін қолынан көрін еллер ұнатын. Манды көрді құданы кейі көрі-көрі астынар кейі бұғыты мұхынна ұғыттың күрі ұғыттың сағылан ағам састақ жонға тиген. Бәйбіді мен чөл ұлғы спорды сәңәрі бір пропагандалығы бір. Оныттың үддік тұқтары ұлықпыттен әрелі әқпіт бәйбіт. Бүгін өз тұғыры бар әқтапын, қасын сүйірі, онына тұқтық бізден. Бұл ғыту тұқтары үші бұл. Кейі жәбді күдер, зор дегі, олық. Бүгін 6-10-тан тақсы тәрілді күттіңі ұлына тұхынша кәріңе саяпқа кетді. Республика үрдінен бұ ақсияға 6 тұхынша кейі қабылды. Нүрген Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевинеті, Джокускай. Бүгін істіпет оғыларған Аллах республикатағы осқолы интернат ұчуталылара төріп бүттірі выпускниктарын олық кен артығар атардылар. Үйрілі әңі беге ұстар біліқ бүт әмес ұрытты. Бұл сколаға бұйыл 12 сколағы 5 оғы бітерек, етігер 3-3 онына 2 ол. Отын Дима Давыдов бұйылғы үйрақ жылын төмігінен бастың үйріне әтші атын сөпті. Икіз джем кереті бол бұта скола бұттан тәйірі Мәмеді құмалтолауқ. Ұжуталылар бар күті ана дұрубияны үгі сетігіне бағарабын. Мен Новосибирскай дағы сударстывына технической университетка худоғынек идетігер тұттарсы ұқпын әбетір Санкт-Петербурга үйеріне бар ұқпын бағарабын. Егор Егорович бүгін күрі ғотын соғытоқ олын тияқ чуранығар күндігі алжыд. Чурапчыл ұғын қаяқсыт нәлегеттен анан менен келбет. Бола саашы спордынан чолан көңіл түстудан өлігер. Азия ғолрауанию призиора Россия тағымна құрақты елер чемпионы ден аға кеғі өрі кен тұтты кәпсер. Олым оттан бос қолыға ғочығыл өрінді, оны сетейләті өрінді. Бұйыл сұбуқуға сүкітуіна ділен аға тұтта сұйықта ақпыт. Әтәңе болы ақпытына анықырын онына студиен болы ақпыт әті. Оба дұрыуыны онына жолақ, сауырғылақ боларығар, үшіғай өрі ақта өлес қамына кей боларығар бағарабын. Бүгінгі күні жұталарға итәтшілерге 2 бүгді ғытулақ. Түріпі тоғыларын кереті бөбейден, итен такаян, үгіз білінің әрін ұлатынлар бұт өрін әтшілері, курсын анынан олық кен артығар үктенерге бәлімдер. Бүгін тек чорамытты ғата, бұл 12 сылы бұға ипіт, өреппіт оғыларым бүгін кәләнлер бұл осқолар бұтын бітерер. Күммет олыс долгуен сылджабыт. Қаз бігді ғом чағылқай ұраты таланнақ оғылар. Олыс сетігі ләқтер. Мен оғылар бар
багарабын бу бир келин экзаменнерин ситихлектик туттараларгар. Онна жоллок соргулак олого багарабын. Бүгүнкү выпускниктер үгез быгытынан боскулага үйрөмөт белгилерин телгеге эдеркен катынчанары долгу ялоттулар. Ол кенне ырасаналарын этен кырай халланга маган шаардары көтүттүлөр. Оксана Устинова, Александр Жуков, Жокускай. Сунтар улуга 1992 жылдагы антрополог этнограф Фиделя Сьюзи Крейден атта американка келен чинчи оңор бута. Бул эле аяк сыл була келен салгыр. Быйыл сайлы аны күн жыл тургун чинчиине ыта элгээге келбетин бегостор белек бут билисти. Тогоны сылларга элгээге американка келбети үйден сурагы сонун быытынан истен огожоннор олус интерьерге эппит. Сөзү Крейд сүрбө бие сыланнар аттүгөр сахана умук быытынан үөрэтэ чинче келен баран кийит болбута бээте мие туспо стория. Биринкинлер же кергендере Прокопий Гуров онна кыыга туяры кетирин Америка олороллор. Бу сайын элгээге сайлы келлилер. Бу хевита онна кыыгына мие келияктакпин британский музейтан гран илбитим. Anna Billigin Kinigi Huriak Takpin. Oh, who baby still Ulebin Manik Procter Seva Kuknis Kordok Manik Ulei Huriabin. Сюзи Крейд саха сиригер сыгыннаах номну 4 кинига аптыра. Онтон кергене Прокопий Гуров Уркута саха тылын чуталы болан эргербит саха тылын сөргүтер үлелері эме кыралан тақсыслаған эреллер. Онтон биддестере уран агай онна ага айыгыт уран ден кинигеде болар. Төрөбүт, оны төрөбүт. Дентылдар иш қағаннан ұзына шыны атынатын. Айылға асығанна, күлгөсе, өлгөсе, өлгөсіғанна, әттіқін әміллана, қолай бие түрі біттейін, ұнақ түрі біттейін. Бұлыр күкі жасары итағыр бұл алылары тоқтан. Қасылақ түрі өқін өйдейділер. Әбі, әт. Онамылан қолай мен маңыздан қолылу бінде қадып, қолы да батақ, жүнгінақ болды, тоқтан. Түрі өбі дойдым ден болуқтақ. Кинлер элгээге келилеригер Прокопий Митрофанович тогоон сыларга айбы теребит, сайыны, саха саңа сылын көрсүү терээне ыдылына. Бул түө терээне американка далбарбыт жөөгетинен күөрөгөй денырыны бар жоңу беле унна. Саха тыла, саха рыта, атын омук кейтін уоғыттан дорғаан бұғытнан тақсыра тоғыды кереді. Олоннук бейге сахалар ұмсығытула жоммут әбіттен кен тұттығыт. Мария Кабилянычы Сабарисов, Саха Тилента, Сунтар. Бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң.